No sir, nwng bo to chwng phai phuru to absent se. Absent ya. Sir, nini duty time bomo hai sakali? Ang jiyan tongmani ang on call o tongmani. Acha sir, nini duty time bwswk jora tei? 48 ghonta. 48 ghonta. Hwnkhe 48 ghonta abo to 2 din o si, hai da sir? Hwnkhe tini bo tongo nini 48 ghonta, tini khobjoi. Hwnkhe nwng tini obo hai time o chwng je phaiman time o eba chwng information manman time o. Na sir, nwng to absent. Nwng absent, nini je nurse tongnai. Nini je nurse tongnai. Nini jeta chwng bo absent nugui absent sao sir. Na, na, norok se absent lago. Norok reporter se absent lago, norok borok reporter abo. Norokni hospital ni je sister tongnai, bo nije se nono phone khai ring horo. So nwng absent. Sir phone khaikha, nwng phone khaikha, nwng. Chwng abo check khaina thangya. Ang norokno saka, sir, chwng phaimani no chwng onek time. Nini mote nwng time sakhe nwng absent list khaikha, nini bo phone o bo tongo nini absent list tongo. Are chwng je phaimani chwngno onek. O, nwng sakra nwng right. Ang kok samani kun right. Na sir, chwng to jenu phaimani kok to sai tongo nono. Ma sao chwng abo. Ang bo je samani. Kokno haikhe divert ta khaidi, chwng jeta nuk phaimani chwng o kokno sao. Kok samani ang right. Chwng jeta kok samani abo hwnkha chwng phai mokol bai nuk phaili a kokno chwng sao sir. Mokol bai nuk phai abo kun kok ya le ang nai klangwi ang kok sao le. Nini duty 48 hour nwng sajak, but nwng o jaga absent. Khai tongo. Khai tongo. A time o khe nwng absent. Boro yakar kha, nwng sadi, boro yakar kha, patient boro yakar kha. Continue sister no 5 minute, 5 minute pore phone khai. Bini patient party de phaikha, bini kok sana phaikha, reporter phaikha, reporter phaikha. Amni kok sawa. Like, reporter de important na, patient important. Emne sir, nwng je treatment khaina pore nwng je borok thangmani abo. Na tei onyo patient no naina thangma da, na tei kunu kubun. Ang kun patient naiya. Oke, bo thangmani sir? Ang room o thangkha. Room o. Ang kisa wasona na. Je tao patient case ekdom serious condition da. Ang sai tong serious condition. Je bono ta refer janai da na oro tonai. Ang je sukman, ang je bini condition bujimani, ang o jaga try khai tongo. Bujikha? Jodi no ang naiya hwnkhe ang le aswk sai tongo. Je chwng thangwi bo naikha, chwng naima khe haino khiklaijak kuno riya kho. Sokbai ela baste ringma rinai ka. Nang ni nasing tongmani. Kuno mungsa suchi bongsa rwjakya kho tak poito. Na suchi bongsa na kuno. Acha sir, obno khe proper tamni treatment da nai na tamo? Table o ready pura. Haikhe ang labo nai. Na tabuk jora tei ekdom pura, mane phai haino khiklai tongjak kwthwi haikhe. Omo hai nugo chwng. Mane kuno mane treatment tam haikhe abono. Ani saline, IV set pura ready ang khe na. Na sir, chwng nini o report nai chwng tam sanai sir. Sir, chwng nini o report nai chwng tam khainai tabuk phano se patient ni treatment wngya. Thik ase, swijak to nugo, swijak nukma bai simi bai to. Patient ni tabuk phano tangwi treatment wngya. Tamoni bagwi? Amo thangnai o kotha to tongya bole, ta to sira kwthwi khiklaijak hai se. Khiklaiya, ang bo khenani ready khai, no borok khai kok sai tongwi se. Nwng nai nai. No, he, chwng nono disturb khaiya sir, chwng phaiwi nwng phone bai contact wngwi se nwng sok paio. Nwng abo hai kok ta sari sir, chwng phai, chwng phai se nwng chwng phai phone contact wngwi se nwng sok paio. Joto ready, joto ready, tak twi sok paikha, reporter aboni sakang borok phaio. Na, chwng sok pai phone bai contact wngwi se sir nwng sok paio. Mane hamya khaigan bagwi borok ang tiklai chuno report, report khai pai, aboni bagwi chwng treatment kaham khai riya. Nini bai chini kuno personal kok kwrwi. Nini samung, nini samungo gafilati tongo chwng ma phaio. Chwng je rimani ripaijak. Nini a report swimani no chwng naina thangya sir. 10:10, 10:10 borok tabuk khai tongo, disturb khai tongo. Tabuk sir jora. Chwng borok disturb bagwi se chwng patient no 50 minute, 50 minute nangwi tongo tabuk. Chwng phai phone khai se nwng to sok pai omo hai jorao. Chwng bahai khe nongno disturb khaikha? Chwng disturb khaikha nono. Chwng phone khaikha nwng sokpaiya tabuk phano. Report phunukma bai chwng tamo khainai? Nini report, nini report kaham swi tonmano amo tai. Tabuk rangchakni bagwi ang kok sanai. Rangchakni bagwi mane? Nini thani chwng rang demand khaikha. Nono chwng rang demand da khaikha. Chwng buphuru rang demand khaikha nono? Nini khe proper treatment da wng sagari sir? Bahai khe obosoi tabuk phano se treatment kuno medicine se kaiphano kwrwi. Tabuk phano tangwi medicine wngya. Chwng phone khaisi nwng sokpaio. Chwng phone khaisi nwng sokpaio. Nini phone khaio. Ang sister no phone khai. Abono yagulo se sokpaio. Por por sister phone khai, nung phone record kwrwi nini. Nini phone record kwrwi ani. Sister phone khaiwi nini phone chwng sokpaijak hwnwi se nwng sokpaio. Sabo, sabo rang chana bagwi obai khai tong do sakha de. Ang si phone khai. Sabo rang chana bagwi obai khai tong sakha de. Ang si phone khai. Sabo rang chana bagwi obai khai tong sakha de. Ano lama rwdi. Nwng khai ta. Ha? Bini chehara phone kisa. Bini chehara phone de. Bwswk, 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 bwswk rang ma chakha borok ani thini swngdi. Chehara phone de. Norok amtwi recording khainai, amtwi khainai. Press o kun dino rang chao? Obosoi. Proof phunukdi, proof phunukdi. Proof phunukdi. Proof phunukdi, ha. Ning jago tongo phunukdi. Nwng to kotorma allegation rwi khibika, nwng proof da phunukmano tabuk? Proof ma phunuknai. Phunukdi, tabuk phunukdi. Proof ma phunuknai. Press bo jaga rang cha. Ma phunuknai. Ang jago han sama bai chukya, ma phunuknai. Ma phunuknai. Press rang cha wngkha, nwng ma phunuknai tabuk. Press bo jaga rang cha nwng ma phunuknai. Disturb liya. Disturb khai. 1 ghonta dhore ang disturb khai. Chwng jodi takhum sopai khe nwng recording nai. Press rang chaya. Press boro rang cha nwng abo proof phunuk. Recording nai tongdi. Recording nai tongdi. Nini oro tong CC camera record tongna, nwng buphuru time thang nwng abo nwng saimanai, press bo jaga rang cha nwng abo ma phunuknai. Unluckily, ano CC camera kwrwi. Ang MIC khe bai maya. Acha, hingke nwng nwng bai khe press no rang cha hwnwi saimankha. Nwng bai khe rang cha hwnwi saimankha. Nwng bai khe saimankha sadi. Ang saiman. Proof phunukdi, proof sara. Thik ase. Thik ase. Phunuknai, tabuk se ma phunuknai nwng. Press rang cha, bo jaga rang cha ma phunuknai. Thik ase, ma bai chukya ma phunuknai. On duty, kwrwi officer. Absent. Absent. Proof tongo. Chwng phunuknai abo. Press rang chamani nwng ma phunuknai. Phunukdi. Tabuk phano je kono treatment kwrwi kho, kwthwi hai se khiklaijak kho tabuk phano se. Press rang chama se phunuk tong bo swkang tabuk. Tai bo allegation tisa tongkha nini sa press rang chao hwnwi. Tabuk abo proof phunuk tong chwngno. Proof tongo, oro bo tongo, bo kok samani proof tongo ble. Chwng banogwi saya ble. Ma'am, nini sir oro press rok rang chao hwnwi bo oro sai tongkha. Proof tongo, phunuk rwnai. Phunuk rwnai. Press rang chao hwnwi bo sa saya. Nwng saya mano abo. Press rang chao. Acha, noro. Ma'am, ma'am. Acha, sister, sister. Nwng to jeta doctor bai information kok phone bai contact wngwi se doctor tini sokphai hai da. Nwng phone khai ringhor tongmani chini bwskango. Ang ringya naila. Nwng ringjak. Recording tongo. Recording na tong. Phone recording na tong. Hwnkhe nwng bai khe proof phunuknai. Receive bai ba tamo bai khe nwng proof khainai, receive bai tamo proof khainai. Na hai phano nwng to a time o se nwng to chwng phaima time o se nwng nini sir no ringwi tongo. Ringya ang, sir no ringya, ringna nangya, patient phai sir oro ang loge no. Ang tola thangwi sir khachigwi thangwi khuchirwi motom sui naikha. Acha, nini sir chwngno tini je rang chajak hwnwi samani, abo khe nwng tamo sana muchung sa amtwi rokno? Ang kusu sana muchungya. Nwng tamo defense khaisa nini sir no kha? Acha, je chwng phaiphuru to nwng bo tongo, nwng khe chwngno rang chama rw nukha. Hingke nini sir bai sai mansa bo chwngno rang cha hwnwi. Nok phaiya sani tong tan ban duty time ba ma phainai ble. Chwng phaiba bo nwng nugwi tongo. Chwngno nwng rang yapharma nukha sakare. Rang ni kok rang. Bo bai sai man. Bo ta proof ma phunuknai kha. Bo duty simi se sai tongo. Acha, koita o patient hapaimani oro? Iko record nai. Record nai sadi kisa. Record aro jak bangu khata thangnai di. Tabuk koita nongkha? Tabuk 11ta 5. 11ta 5. Tubya, ang ba tension wngwi la, ona saline hwnwi kari pai tongwi tongo. Saka na norok refer rwui de bo mai saka. Nophang le sao se chwngno bo norok refer kha hinwi bono onyo hospital o. Je Khumulwng hai khe jwrai refer rwya. Doctor refer rwya. Hingke ta to je patient to je phaima balokha je ta to ta phone treatment choli mani ya kose. Chini aro je tongmani chwng abono khaijak. Je sir, nongni o je hospital, Champaknagar hospital ni twiwi, o bisingo o je tini patient bithi chai phainai, bo cure da wngnai? Acha. Tini, acha, sir, tini je hamya phaimani. Acha, sir, je tini hamya phaimani. Bo khe o jaga cure wngnai obo hai jat da condition. Bini condition oro kaham wngwi da man? Bini condition kaham da wngna. Oro to borok sajak, obosoi wngna. Nang koyekta medication tongo. Mane sir, je bo tubjak bisingo nwng waisa, nwng bono check up khai da naikha? Obosoi. Khaikha? Naiya khe ang bai khe sanai ba. O, borok le sao je phaiphuru doctor kwrwi hinwi sao. Doctor kwrwi ang borok aswk chirwi tolao thangwi borok chirwi thang, borok chirwi bo haprang tola khaprang thang ayu. Ang sao, naidi omo twi khai. Na sir, borokni samani hwnkha khe borok. Norok ayang bo first khaidi. Bukhuk chirwi. Sister tam sa hai. Na sir, borok je ta kok samani. Ang loge thangwi sir bukhuk chirwi motom suo. Bukhuk chirwi motom sui naikha. Motom suo ang tongo. Pulse naikha, bin BP naikha, abo sang sao le. Acha sir, patient ni actual rogi khe bobo hai rok? Rogi alcoholism, puila alcoholism. Tapore jodoni bo acidic kuno na khangkla abo kuno order mai. Sir, norokni thani omo hai report rok phaikha je bo tamo nawi obo hai rok? Ano ko khe sebin je logi phainai rok poster samung sukya, poster kok samung. Borok poster kok se. Hwnkhe borok jeta kok samani hwnkha hwnkhe borok tamo sang saimaya, borok jeta samani, na, na, borok sir, he, khwna di, borok je bung recording khaijak. Sumrit Debbarma, Krishna Charan Para, borok no sui nai. Sir, je patient party je samani hwnkha hwnkhe patient party ang, patient party borok je phaimani abo borok patient party borok sama hwnkhe Jirania eba Khereng oro se refer rwjago. Ang on record to tong. On record to tong. Jirania refer. Abo to norok sinai, sir. Abo to norok sinai. On record nai di, ang ano. But jeta patient party borok. Refer ko phunuk di. Abo to norok saimano, mane je, ang saimano je patient party sama to borok refer jak hinwi sao, mane patient party, patient party je kok Khumulwng hospital o je refer jak hinwi sao borok. Ang Jirania o refer ri mano. Refer to ri thok ba, abo riya ta. Abo ki borok sama kha, amo bongni kok bai swngma sao. Bini kok bai. Oh, ang bini kok bai ang refer ri tong bai. Norok mane norok bongno je kunu kagoj je refer kagoj ye yaphar kha. Ang yaphar ya, ang ni treatment nang. Nai. Sir, phaimani bagwi je ler na chwng treatment ni bagwi ler. Ler ma chwng tamni sanwi san thangwi ma wngmano rok, tam karonwi ang kitir phaikha. Duita sim se maya hinwi sao. Aphuru tagwi saline rok sok paiya, injection rok sok paiya hinwi thaisingo sao. Tabuk ani, tabuk khe bahai tokok swngma pore hal hal wngwi rwi tongo ba. Mokol bai tongo nuk tongo le. Hingke ang kitir phaimani swkang lahai chasugwi tongo. Chwng phaimani yagulo da borok hal hal khe samung khaina chwng phaiya. Norok phaimani pore o hal hal khe. Chwng phaimani pore borok hal hal khe samung khaina. Norok aro table o bithi rok nukha na, norok phaimani pore, tarpore se yango tubui ta susi rok, saline rok. 10-12 minute rok wngkha na. 10-12 minute. Ang mane ang se bithi tubui phaiwi. Aro 10-12 minute. Ang o jaga sub interfere khai phaikha. Abo ang saimaya. Bazaro sub interfere khai phaikha. Abo ang saimaya, ang kunu report bo rwya bo. Acha, nwng obo simi clear khe sadi. Chwng phaiya sini swkang obo hai khe borok treatment no khaikhe na chwng phaima yagulo da mohai khai. Khaiya na. Rohor bithi, saptani bisingo duita bithi mamya, 2 number bai 3 number. Hingke ang yang yang no phunuk paikha, bo bini sir no phone khainani, swngna hinwi sao khaikha. Khaima pore je ano ri wngkha, jeta nangmani duita bithi mamliya hinwi. Hingke tarpore ma'am sao, a bithi se kwrwi, ADC ban halangdi, Bolok chongni phano twlangdi, bike bai phano twlangdi, hwnkhe gari bai phano twlangdi. Oh, abo khe ki norokno bithi nahardi da hwn na patient no bo twlang thangdi hwn? Patient no twlang thani, tabo patient gani bumui no Boloram Debbarma hwnkhe saka se uphur se kosto. Bike bai tubunani ta bike khe twlangnai ba bo lengwi tongwi khna hinwi saka ta. Nongno refer khe rwkha bro? Refer hwnkha khe to rwya, mane ang no puila o saka refer da man sir hinwi yang sir no swngkha bo sao, tere Agartala o mannai. Hwnkhe Jirania ang to aswk saimaya ba Jirania ba Herengba rogo mano maya hinwi sao. Abo tongkha nongno refer kagos da rwkha? Rwya. Nongni patient khe emne tamo wngwi phaimani tini? Emne hwnkha khe tini to Lokhi Puja din salni simi chuak nungjak tongo. Hwnkha khe ang phasing horo lama o malai bo bai, hwnkhe ang kisa siri khokma khwnawi ang yang program naina hinwi phaima Rosita oro. Hwnkhe ang bai khe nok gana bwla. Hwnkhe siri khogwi phaima nugwi ang bong oro siri khok khwnawi thangkha direct scooty bai thangwi. Nugwi kha bithi chajak hinwi paisa o, kumui hwnkhe mane kaphrawi tong o kok wngwi bithi. Norok tini hospital o phaimani yagulo doctor eba sister no sada saka bithi chajak patient obo hai? Saka bithi chajak hinwi. Bithi chajak hinwi samani tabuk oroni o sir naikha, ayang tola o one two o naikha, mane aro achukjaknai. Hwnkhe thasingo to doctor rok obo hai khe statement rwo je bithi chai da phaikha, chaya da phaikha, abo to saya kwnwi sao. Saya ko abo. Mane ang khe to bithi chai phaikha hinwi sir. Norok doctor no sada saka? Hwnkhe bo sir sao bhorti ma khainai hwnkhe direct seat bedroom naikha khali manwi se tisai oro ri phaikha. Norok sa saka doctor no? Bwswk tammani jora? Ha? Bwswk tammani jora rogo norok tini patient no obo hai khe tubu? Time to aswk naijakya, mane 10ta rok no laikha. Oro sokphaimani 10ta 2-3 rok omo hai rok wngmani. Hwnkhe tabuk hwnkhe bomo hai nongni patient ni condition? Patient hwnkhe to tabuk thujak, serious no wngjak. Emne kono bithi birai da mankha patient, tabuk sak jora? Aro nogo hwnkhe to direct acid bottle rubber ni 2 liter bottle o nwngna naimani bai khibi rwkha hwnkhe kisa nwngkha mane puila first time nwngjak hinwi kabui tong bai hwnkhe tarpore ani mokol bwskango no ang nwngma nukha. Nwngma nukha na? Emne oro phaimani pore o doctor rok kono bithi berai da rwkha nini kumui no? Bithi berai rwya kho. Ano bithi paidi hinwi rwkha ang. Nwng bithi rw phaimani pore phano rwjakya kho? Rwjakya. Nwng bithi pai tubumani yagulo? Koita somoi nwng bithi pai ri phaikha? Koita to ang to bai. Nwng bithi pai tubumani yagulo doctor to da tong? Oboni sakang reporter rok phap phaikha. Ang bithi nai de mankha. Nini patient no chwng tei Nwng bithi pai tubumani yagulo doctor to da tong? Nini bithi. Doctor bo jaga thang hinwi sa? Doctor ko mai chana thang hinwi oro ni NIMS to. Hwnkhe sister rok kunu bebosta no nakha aboni? Ko bithi rwkha, duita bithi kwrwi. Jirania ba ADC o twlangdi, o duita nangma bithi kwrwi hinwi sao. Hwnkhe patient no twlang thangwi bini hwn sana de nongma. Patient no twlang thangwi hwn sao. Bike bai puila twlangdi hwnkhe ang refer sara no refer sara no twlangdi hwn refer sara no twlangdi sao. Hwnkhe a je sister je saphuru aphuru doctor to tong? Kwrwi. Kwrwi. Hwnkhe sister je doctor sara bo bahai khe sai mankha? Doctor no phone khaio hinwi sao. Ang bithi rwkha doctor no phone khaiwi. Duita bithi kwrwi, a dangmani kwrwi hinwi sao, hinwi sao ta taba mem ta oro tongnai. Acha, nwng eba nini party ni kebo borok ba nini family ni borok chwngno rang cha rwjak abo hai rok? Kwrwi. To da tong? Ang kono party o bo kwrwi. Rang ang to mane nogo report bo khaiya. Family ni borok se. Family ni borok ni bisingo chwngno kebo rang yapharjak to da tong? Kwrwi. Tamni nongno bo ang rang yaphar tong? Tini norokni obo hai problem wng tongo jaga chwng phaima se doctor chwngno kok sil se paikha. Doctor ni bumung tamo? Saidima. Doctor ni bumung to ang saimaya no. Da abo bartai. Hwnkhe doctor to chwngno kok sil se paikha chwng rang norokni yago rang chajak tei doctor no hamya khaina bagwi chwng norok bai ang kunu sinimung kwrwi bwle tak se norok bai malai se ang sai mano. Mane khe para to bo tabuk dara songni gana no hai phano ang norok bai kunu saimaya amtwi rogo. Acha tabuk swk jora je treatment wngya abono khe doctor rokni gafiloti da hwnai na tamo hwnai? Abo to tamni sanai ko tabuk khe bai ko tabuk mem song rok. Injection rok rwlai tongwi ma nugwi tongo ta tabuk omo hai khe kok saman pore o nugwi tongo. O jaga, o jaga ler kha babi.